ngerito ko kanganjong lakiku di klinik. Labayan laban ngay bado-bado bato. Bisa Domingo dah. Bato tu tadi bisa muteh. Ya, man ngay kanganjong klinik. Okay. Hai guys. Ngarito ko kanganjong lakiku di klinik ya merapat. Nasehat. Batu ngay bado-bado bapak minggu bapak hari ya. Domingo dah batu. Itu kanganjongnya lagi klinik suku Lejampak. Ya ngay bado-bado lemak dah. 2 minggu.
Kita kamera mah. Ah? Taruh dulu kan? Daftar dulu. Kita kamera mah. Hah? Ah, mau aku lihat. Lemok kayak tadi deh. So, let's see ya. Oke. Aduh. Mulai. Oke, jalan ya. Udah ke ngaruk ke kabin. Terus ngaruk ke kabin. Tapi mana? Kabin. Belok kanan. Dalam 600 meter, belok kiri. Mana ubat dari tadi? Kenapa tak pakai umurnya kan? Sama aja kan nih. Cepat top. Kali muntah. 10 ml 3 kali. Ketok mah beli dah lama. Asam. Sama. Jim jalan. Nanya aja jalan. Pasien baru nih. Nanya. Jim jalan. Belok kiri. Belok kanan. Kemudian, belok kanan. Belok kanan. Kemudian belok kanan. Belok kanan. Belok kanan. Kemudian, belok kiri. Sama menjalan bilik game. Ya lu tembus cak, belok lu kayak cak. Belok kanan. Jalan. Panas banget, tidak tahu gawak. Belok kanan. Kemudian, belok kiri. Nak, kami ikut ada naik. Ingat dampak. Dalam 400 meter, belok tajam ke kanan. Belok tajam ke kanan. Jam itu. Tadi nangis itu narai bos. Iya. Orang tengah ya. Orang itu tengah nih, nak sempat. 5. Nak sempat. Depan yang lain. Love you, gini.